ndakwinjira mu nzu gute yo mwana wanje warushe reka mama ntumbabaze reka ntumbabaze mwana ndagukunda ego mwana sinakubabaza mwana wanje n'umunsi rero ni ngorane n'urufunguzo twarutaye sinzi ukuntu tuza kwinjira twataye urufunguzo mwana wanje nyamba twinjira gute nyatari no munsi nyamba turara hanze uza kugenda gutega mwana nyatari kweli shaka mariza mwana wanje udusenga imana sinzopfe utagiye mu rugi wawe kuko wewe ndabona mvuga utagiye mu rugi wawe byo kugora kuko urarekera cyane mama ntuzopfa vuba wowe uzopfa warashaje rwose cyane oyaye mwana wanje ubuzima bw'umuntu burahinduka ni nka kujya kwikirere kizinduka gisa neza hama mu nyuma kikirabura ikibazo mfise nuko ntabona ahantu uzocuja ndamutse mpfuye none mama nyene ndakubaze je kuva mvuka ko nigeze mbona abantu biwanyu baza no kuturaba canke upfa ngaho uvuga ngo ugiye kuramutsa inshuti nta mama wawe ufise ntabo muvukana ufise nta biwanyu bobo baba bahari mwana wanje ni hatari ibyanje ni birebire none mama nyene ivyo vyufunguruza wenda turarufise nuzi ukunda kurushira ngaha mu gitenge urashaje urakunda kwibagira ndabira mwana je ntavyonze urusigwa mama yo urarutoye ntabwo rero reka mbanze ugurura yego mwana wanje kugira ibintu byose bigende neza yo mama none n'abavyeyi ufise mwana wanje aho bona nawe n'upfa gusenga none byagenze gute amariza mwana wawe nkiri muto mwana wanje urabona rero ahantu muhira uhabereyeho neza cyane utazi nta kintu na kimwe ubuze umvize wenda guhanura uze witware neza nk'umukobwa witware neza uze witware neza mwana wanje ndagukunda cyane kurusha ibindi byose ndagusabye wirinde ujya muhungu murambona muri kumwe ujya muhungu ntaca azokubwira amatara gutesha umwanya gusa banza wige amashure yawe uwo muhungu muzokundana uhejeje amashuri ndagukunda cyane mwana wanje umvize impanuro ndaguhaye mama ahabwo we musazi ntukomeye urazi ujya muhungu kungena nkunda urazi urukundo anyereka uriko mbwira ko numuheba naho wogira gute sinomuheba ahabwo reka nigire kumuraba sindavyaye nk'abandi bavyeyi umuntu aravyara akivyarira akazira uwo munsi nagengeye kurabona
ngeze mu nzira incamana umwe twari tuzinanye. Ani namahoro? Namahoro. Yasha amakuru y'imisi kubura cyane. Cyane meza. Ndashima nawe gise gute? Emwe nanje ndashima no kuri. Byiza cyane kazisa ndakubona. Ego nda. Mbwira rero ibyo ushaka kumbwira nigiye. Nari ndagukumbuye kandi urazi yuko imisi yose nama nabikubwiye ko ndagukunda. Urambisira cyangwa numbisiye? Syumve ko ndagukunda. Mwana wanje, nubwo uwo muhungu namufashe nabi, niwe yankunda vy'ukuri. Uwo musi nagenda shika kuwo muhungu twakundana ari we so wawe. Oh, sheri. Ave mbisa. Ko watevye nibiki? Note. Azi umwanya nakurindiriye. Ngishore. Oya reka. Mbabarira. Ndakubabarira ibiki? Please mbabarira. Ntabwo ngoma. Mbabarira. Mbisa. Please mbabarira. Iki? Sheri mbabarira natevye. Nari nafatiriwe sho. Sinari kuza nsuku byasaba ko nitegura nze sa neza. Sivyo? Ave mbisa sha. Sheri mbabarira. We mbere ntunankunda wewe. Taha subira iwanyu. Mwana wanje, kurya umuhigi atega umutego azicuza gushibukana niko vyagenze. Ivyo byose yagira sinenzi ko ari umutego yateze. Naricaye hanze imbere y'umuryango mbabaye haheze akanya yarasohotse. Uracyari ngaha? Sheri mbabarira. Shaka ndagukubita. Nagusabye mbabarira. Ave sha. Mwana wanje, naramukunda ariko we ntiyigeze ankunda na gato. Uwo munsi niho nabonye ko nihenze, kuba naramukunze. Maze kwinjira, ivyakurikiye wari umubabaro gusa. Haheze akanya yasohoye nkaho umenga ntanze. Kandi wewe umenye we sinigeze ndagukunda. Sheri kubera iki? Nanje sindagukunda. Sinagahunda Sinashaka gukunda umukobwa asa nawe. Genda tora ibyawe. Ibihe byaragiye birahera. Haheze amezi abiri natangiye kumva nameze neza. Kumbe nari narasamye. Maze kubimenya ko nibungenze, narondeye umugenzi wanje wa hafi. Ambera umugenzi mubi acamanura ko nokura inda. Ahubwo mugenzi wanje beza ndakubwira icyo nokubwira kugira ugumane ubwo bwiza bwawe nuko ndawikuranye. Yikuremo. Ndayikurayo. Rega no bahoze ivyaha bibiri. None ushaka gucakara kuvyara? Oya. Kuramo iyo nda. Bwabo ndisanze umugenzi mubi. Kumumeze uko. Nyose ndayikureyo. Sawa. Icyo nakubwira coco nuko iyo nda tetazigera yemera. Ndabikubwiye bitaraba. Nubwo nari umukobwa w'umusazi, nari nakuze mama mbwira Imana ariyo nkuru. umunsi umwe nagiye kuraba
wari yanteye inda nshitseyo natangajwe no kubona hari imene hasigaye ikiziriko. Subiye inyuma ntashe ngize gutya ncambana wa muhungu yari yarankunze aho yicaye. So, yego ndashima namwe. Mbega ubaze Yego. ndetse yoba yaragiye ko maze imisi murondera nkamubona. Bajya bimutse kera nta n'ubuzi iyo bagereye. Sa? Barimutse. Yo, ndago. Vyaravuzwe hose ko yagiye guteye inda. Kandi azi ko vyakubaye kutabishaka ariko naho biruko ndacagukunda. Uracanko nange mfise inda y'uwundi muntu. Cyane nyene. Naho biruko umwana navuka tuzomurera. Uzomurera? Yes. Erega no mu Bwabaye bwa mbere mbonye umuhungu yari afise urukundo nkawe. Urukundo rwacu rwamaze umwanya urumera. Sheri. Ibihe biratandukanye abantu. Ariko nanje kukubwira ko yuko tugombe twimuke niyo tugombe twimuke ntaho nzi. Ariko uzonzigamira urukundo. Uzahora mu mutima wanje nawe aho uzohora nzaguma. Sheri ubwo mugende? Yes. None nzocasigana nande gabasha. Ngombe ngende. Ariko ivyo nakubwiye uzabizirikana kandi uzohore ubizirikana. Sawa. W'ibyago byagiye n'ivyatsi n'ibimuhinzira. Mama yaravuye ku kazi arusha. Abandi ndarushe cyane. Urarusha. Ndagusikira amazi none. Umukobwa ahumura humiwe. Uwo munsi mama yaratangaye kubona nari ntawe. Na uno musi nitashe bwiki. Hadaheze n'umwanya na mutoyi twabonye abantu binjira mu nzu basa n'abagizi ba nabi. Wait, kazi. Yes. Va. Niwe twashaka, niwe dukeneye. Mama. Uyu ujya muntu yadutumiye iyo atwara ari umugenzi wacu nk'ubu tuba tubihevye kure urabona imvura uyu munsi tumiriwira muga nta twarinza dutumira yaratwiyumviriye reka
reka tugende kumushigikira sibyo none reka tugende kubera n'umugwi kandi kubera gutinda bashaka kurangira abantu banza neza cyane urabona rero we nama nakubwiye misi yose wewe sinama nakubwiye ko wewe nzogutagatisha ku buryo mwino karitiwe ubu wa mbere kubera jewe ariko uyu munsi twabereye raba nk'uyu munsi ngene uberewe ubona atari sawa nawe kweri wabereye aho ni sawa we nzokunezereza nongere ndakunezereza ku buryo mwino karitiye ataye undi muntu n'umwe uzosanga gusoma amace hari kimenyero ikihe nacyo wa mukobwa umwe mama we yahora adukangiye muri yanzu ngo aduheraniye amaze amezi menshi ataturiha kandi urazi ko ugize ikinyibutsa aho urazi reka tuce tuhaca tumusaba amafaranga dusanze ata amafaranga afise ni kumwirukana direct kuko ntiyoguma aba mu nzu yacu atariko araturiha genda haheze iminsi myinshi nabonye abantu baza kumusohora aho twaba kumbe yari umubosi twari dupangiye ari kumwe na madamu wiwe we nani ko titaba nibi kandi abona akagari mutango mugane we ni utuje muvugana je n'amagambo wa mukobwa ko mutariho amafaranga ni kubera iki amezi 5 yose ni kuri mutaturiha nibiki ivyo ni kubera iki nta mufisi twe twaragerageje twihangana amezi 5 mbe iyi nzu rega twe twayubakishije ku mafaranga nimushobora kwibaza ko natwe tuba dukeneye amafaranga urazi rero mbona ko ata bintu twokirirwa turavugana umwanya naguhaye wo kurondera ni munini amezi 5 nihangaye ni menshi ndagusabye usubire mu nzu utekere utwawe hama ufate inzira ubandanye ni mutubabarire n'ukuri imbabazi twatanze ni nyinshi amezi 5 tukurindiriye ni menshi ubu nta bintu vyo kwihangana bikirimo sohora utwawe uyibandaniriza ufate inzira ugende ndagusavye inyarutse bangutsa kuko hari ahandi hantu turiko turagenda bisaba ko dukoresha umwanya tunyaruke nagerageje kubasaba imbabazi ariko abari bamaze gufata ingingo anyarutse genda amezi 5 twihanganye ni menshi akamaro k'umuntu ukabona utakimubona nubwo nari mwibarabara nagerageje kwibuka amajambo mama yari yarambwiye burya rero mukobwa wanjye uguruje wanakuriye banyukudasanga wese kugira rero bavyarawe nta migambo yo gutakira abantu uzorondera kandi uzogera sinari gushobora kumenya abavyara banje narondeye aho mba ndahabura cyambona haje umugabo w'ikigongo
Amko. Amaiko bicaye ngaho. Namwiganiye inkuru y'ubuzima bwanje acambwira ko yo barantije inzu kuko ntari mfise aho kuba. Aco narimbutse narimbayeho neza. Kamariza, sabwe be burya mama wawe ntarakira? sha kurya mama ivyo vyanse gose iryo ngwara yiwe yanse gukira araremvye kandi cane. Yo, nihangane. Imana izomukiza. Tuzosubira. Sawa. Mama kama. Yo, wakwaye ryasi. Nari maze iminsi ntakubona kwishengero. Numvise mu mutima noza kukuraba. None wabaye uko kuva ryari? Maze igihe ngaha. Yo. Ahubwo nashaka usengere. Yo. Reka nawe gusengera erega. Yesu nta kindi camuzanye. Ashaka gukiza. Atagukijije naho. Hahigwa abapfapfira mu mwami. Upfa kumwizera gusa. Kandi uramwizeye. None navyo wotunganye. Nanje Imana imbabarira ibyaha byose nakoze. Ego gitoye na kinini. Imana imbabarira. Ego. Eka niwizera Imana. Reka dusenge ndagusengera. Mwami Yesu ndasengeye umukobwa wawe araciye bugufi arihanye kuri gito na kininiya kuvyo yakoze byose numubabarire cyane hanyuma nyakubahwa uraba ubugingo bwiwe hamuze umuhe ubwami bwawe mwami umukize utamukijije naho uzumushikane mu bwami bwawe ahazoruhuka atazosubira kubabazwa atazosubira kwiganyira atazosubira guhura na mibabaro yo mwiyisi uzobukoze nyakubahwa ndabisavye ndavyizeye mu izina rya Yesu Kristo ndabisavyemwo amen. Yo, mbega yemwe kamariza wanje ngo yemwe yaciye ubwo yemwe nturashika. Yo, mwana wanje azopfira mu bikorwa. Yo, mwana akoye konsenge icona umwana wanje nawe agashika nawe nyene tukayaga. Mama ubaye ikiga mama? Reka mwana wanjye Yangora wewe gufata mama. Oho imiti wanyoye. Wanyoye ya miti mama. Kamariza mwana wanjye uko numva ameze numva ko atamizi isigaje kuri iyi si. Nca ndagusaba rero uze wirinde uze usenge cane ntuze umukobwa w'ikirara uze ukurikiza impanuro naguhaye. Yego ndabona iyi si iragoye uze ukunde gusenga ukunde abantu. Mama Yego mumbwira ayo majambo. Ndakwihebura ngo ugira upfu. Nacuba tuzogumana. None nk'ubu nka upfuye. Jewe bana nonca ngenda hera. Mama ndagukunda. Umana nanje. Ahubwo mwana wanje mbyura. Wakamu ngurabimeni kidona.
Yo, reka nze nsha ndayizirike. Kamariza mwana wanjye niyo mpene yihoze naho yokona ntacyo kuko hari ikintu ngomba ndakubwira cy'akabanga utazi yihorere. Mama, urazi ko atamahera dufise? Reka basi ngende iminota 2 yonyene cangaruka. Kamariza mwana wanjye yenda basi ntacyo gusa ndagukunda kandi nzokama ndagukunda. Ibyo ndabonye abamarayika. Mbega baje mama ko atahora asezeruka. Oya impene reka mbanze ndayireke mbanze ngenda mbwira icyo kintu yagira mbarire. Mama nyine yapfuye. Mama garuka basi mbwira cyane ntagira mbwire. Garuka mama ndagusabye garuka basi mbwira cyane ntagira mbarire. Mama none ngubu cyawe cyane ndaya nukuri. Mama garuka mbarire. Mbega mukati w'Imana ku rusengero bandamukura basetsa mfashe. Ndakuwe Mana. Mama. Kamariza, nanje kukuremesha ku kibazo uherutse guhura naco cyo kubura umuvyeyi. Nariko ndarengana narinje nko kuguhumuriza. Imana ikube hafi kuzigama tuzosubira. Shamaragara. Ndagushimiye cyane ingene umba hafi. Imana zokumpembera je sinoronka ivyo ndaguha ariko Imana yo mwijuru irazi bikwiye. Gira urugendo rwiza. Urakoze cyane. Kamari. Namahoro. Cyari kinzanye urabona ko mama wawe heruka gupfa. Twari twarasezeranye yuko wewe uzoshuza kumbera umukazana. Ndafise umuhungu imuhira. Kandi renga nanje gutora tugende. Ndagusabye ikigongo mbabadi. Jevye bintu mama wanje ntavyo yari yarigeza mbarira. Kamari ivy'ikigongo ntibikunda. Nagwaye iminsi 2 yonyene. Ubu uriyumviye. Zoca ngaruka. Kandi nta kintu kimwe uzokura ngaha. Kuko mama wa yapfuye afite ideni. Mama, yoba yari yaramwemereye ko nzomubera umukazana. Oya, mama yari intungane, ntiyari kubikora. Mama, garuka basi nkubaze ikintu. Basi mama ndagusaba, uno munsi uze kuza, duhurire mu ndoto. Kamariza. Ngo mbwira icyo wiyumviye. Nyaruka kandi ndihoye. Wiyumviye ko mutara kubari. Nyakuba, ndagusabye umbabarire. Ivyo bintu je ntavyo noshobora. Kuko mama wanje ubwiwe yagiye atavyambwiye. Ivyo mbaze nakubwiye ko bitokunda. Ahubwo nimba wikombera neza, uve ngaho unyene. Kwanza ndakwirukanye n'ugenda. Bagenda. Asha Kamariza aragayana kweli.
agume mu nzu yanje nivyo nari navuganye na mama wiwe nagende. none guri mu biki ngaho wewe kumenga shaka wigiye nkuru ashaka ubufyina wewe uri bagiye ko aje gusega examen nuko ubona we wayahejeje mbisi nawe uzoyaheze uri mu biki ntabwo ramfashe kano kantu cyekanani urabona inowe kwasi nabutse ukuntu mbandanya gusa nari nzi yuko igiharo gihinduye membre kikagino kica kihindura sinye muganga havyase ku ntonyi nyinshi none ntiwahejeje kwanza none none gikora shamkaye navyo niyo kanda kurahi none wizi wabanyara ko kikunani none ukinsuzi kurambe ahubwo mbere yagize resisi twarayikoze muri kae deno tereka ndayitirisha none hari umwari muturi umunyeshuri atirisha sha igajese ntirishije ntirishije ndibukije muri kae wanje reka ndabonye aho nari nihende urabona nakuyemo nabi ndagitoye wewe wariza waraje utazi ko agaharo ho mu 13 oya yerega basi ntahura naje ugisiriga muri kaminuza gisisi nizi biharuro kandi habero nigeze oya none warahejeje waraciye mu 13 harishiwe batiga ibiharuro utazi ibiharuro kandi wewe waratirishije ubwo muri exeta okay umviriza ndakubwira je numva nisonze imbere y'iruteke kandi mparize reka Jesse neka uriko kubera ejo sije natetse kwanza nawe genda uteke urazi ko nakusumba wewe none kunsumba njya mumane kandi umukanza honyine umukobwa n'umuhungu ntubwira mama kazana umukozi umukobwa n'umuhungu ndatinze oya honyine ntubwira mama kazana umukozi none nibutegeka mu rugo nawe ndategetse sawa kwanza kandi umarize none navyo muzi ko ni mwaye examen
azomuzana hazogeragera rero mbere ndahevye kuyiga nza gusubira ku mugoroba nigiriye kushanga imiryango yacu ifise abakobwa bakazi sha javre duteka ushaka kubitwaje uno munsi urambona Ijira karibu mwicare ngaho karibu rero iwacu ne mugezwe n'amaki nanje kurondera akazi urondera akazi ke mworindira gatoya ndazi muraza kuronka inyishu sawa ego karibu mama. Stara Mungu wanje. Yaho. Ewe, urure muntu nabwo urarenze. Jivri. Ndabona twarose umushitsi. Ego mama twamurose nyene umushitsi kandi ego nkuko mumubona nyene yaje avuga ngo arondera akazi kandi mwari mumaze imisi muvuga yuko mushaka umukozi. Ego ntango yaje ego wow karibu mwana wanje karibu wisange nawe ufise udusone Kevin ko atawendi kubona hano ari he Kevin yariko ariga mama ntubona ngaho kuna makayi yariko ariga rero tuvuganye twagiye guteka kubera je ndisonzeye kugira ngo nyine kiruriya nagaburana n'umushitsi wacu Kevin oui Guano oh ma fille ça mais c'est bon ça kunari nana kubonye gashanshika ntagire n'unyakira simbona no kusema kitse kumbe nabwo wari bwamubona ndabona ubwikende kintu sivyo none ko twarose umushitsi ndagomba kugira ngo umujane muri chambre yawe umwereke umwereke nyene ibintu bitandukanye nyene byo muri chambre wawe
ko muzorarana mva mugiye gusangira shamwe tuzorarana none harimo ikosa ko mbona umenga bikuguye nabi kandi wibuke ko wenza ndakwigisha urukundo tore rero mugihe natse tube Asha mama Imana irakoze rero daha umukozi basha Imana irakoze kweri na cyane twari tumukeneye kweri gusa ni hahandi rega mufite abana babiri bangana nk'uko iwanyu mushobora kunanirwa akazi ko mu rugo kweri oya sa mama wowe urazi wenyine nkujya mushiganje wenyine ujya je mbere anangeza n'ahantu urazi aragaba n'ukuri mana yanje ibaze ngo jimwe ngo ditane ingimo ngo nguteka ivyo ntibibaho nta naho byigeze biba aje agiye biyenyene uzanga bimeze naho kwa mugani kubera ukuntu twafyishije Kevin rega Kevin nzo wibuka ko ari mutoyi wacu ariko nyene mama uravye nabi nzaba wisanga mu bavyeyi bareze nabi kubera numvise ibintu bavuga ngaho hanze ukajya bakubwa ngo ntandero gafise ngo kagiye kwishuri byinshi erega burya abantu babona ibitandukanye n'ivyo twe tubona Kevin arafise indero ahubwo gusa nuko afyina Kevin arafyina eko kigira kandi ndabasengera cyane kugira ngo ntagire umwana nzobe kigaba cyangwa nyene ngo yitwe umutandero kandi Imana izobagirira neza karibu mahoro cyane amahoro ura yego umeze neza karibu uramukanya na mu bwana Emi mahoro abuheruka kera mbona ndabugabo bwaje karibu ni wacu yego murahomene wacu yego mahoro zapenda kubona karibu rero yego makuru seni bets none we nawe ntushobora kwakira mukuru wawe abona ndazi yagiye mama sorry ndazi yagiye none mama wawe gashaho ameze neza ashameze neza akuze muhungu wanje numva nkumbuye mwene wacu wanje kweri ubu nawe nyene ngira n'umusaza ezarukusigaye ubwanwa bwaje igisagara cy'ababitsi nakwiye kuraba mukaza kudutembera yego cyane asha n'abana narabateguye vuba no kuvuga tukaryoherwa na mukuru wanje ndanamukumbuye cyane nawe arabakumbuye cyane reka ndakuronderere n'akaji kugira ngo ndakuze Imana n'isakoshi sinari bwayitore uramukama asha wasaza wahumaganya n'umubyibuho isi iraturuhije ibibazo ni byinshi ariko twihangane tugiye gutaha iyi si iraturuhije ibibazo twihangane tugiye gutaha uje none wahejeje akazi izo zose zanikiye nizo zisigaye mwako kadobo zimeze zimeze nyarutsa wonyene nyine urabona ukuntu ndiko nanyagiwe nyarutsa
Nyarutse urasuri ko tinya imvura none uri jewe. Nyarutse amesi do mu. Umukubuzo rero ukoropa ayo mazi yose imvura iriko iragwa. Tora umukubuzo hariya ukorope yose uyahetse. Tara indani. Imvura iriko iragwa none ayandi we nisubije ngaho. None ubona we y'amazi wahejeje kuyakubura. Kubura ayo mazi yose ahere. Rindira ameze Kevin. Rindira basi imvura ihita. Ndaza kubikora. Aha nanje nari nk'abantu. Nk'ubura abamajije kumesa cyangwa ubu cyangwa ropa no guteka nije. Ufasha Kevin. Ndagufashije. Aha naje ndikwana hoye n'urupfa gusenga. Wibuke ko uri umwana w'umukobwa. Umwana w'umukobwa bisigura. Ntuzizogenda kurongo ushaka womfasha. Ivyo birakuraba. Nibiki? Nibiki mwe? Uri kurakora iki? Misa nuwo wakoze mu yiragiye kwa mukozi. Uri kuramutu? None si umukozi. Bayo Aza kugiranje. Mure. Nibiki? Mberazi. Ego mama. Wumvura yamuhere ko kwe? Yamuhereye ko nawe urazi ko umukobwa ko we yagaheje. Urazi ko we yagaheje. Umumure sawa? Umumure. Jesi zogena neza. Mbega urazi? Uzopama. Manzi nakubwira. Urazi ko muhindura akazi. Erega ntaze guma kuri iki. Akazi ubu mama yavuze yuko aziza kudana ngaho kikariya. Hariya. Naje nzoca ngene. Kubera uzoguma ngani uzoca. Naje nzoca mu byo mu gikoni. We nuci ugenda mbere ndahindura. Ahantu tujya gutegeka guca ibikora byose sawa? Tuja mu mvura kandi ndahindura. Kambisiye. Urabona? Kamari. Sege mabona. Oya reka. Nzoza urampamagara mawe Jafrani. Wari ukwiye kurondera n'akandi katsina gashasha kuko turampamagara nimba ari nka mama. Sha gusa nyane hariho n'akandi katsina nifuza gusa tukivugana mu nyuma. Ubundi nari numva afise impamvu yo kuba no gushimira cyane. Ariko mbere yuko ntangura no kugushimira ndagomba kumenya ubwenge ukoresha wewe ubukura he. Gute urubo ibintu nabiguhaye nta n'igihe gihetse utanguye kubikurikirana ibintu byo kudandaza mugabo ebana uri kurunguka ku rwego rwo hejuru kubyo nanje ubwiwanje bintangaza kuko sinigeze mbona byo bintu narabishizemo abakozi nanje ubwanje narabyikoreye mugabo sinigeze mbona nunguka cyo kimwe nuko ndabona ko nuwo uranye ngubwira bimeze gute mama ubona ingene genda bigenza ubona hajyana ndandaritsa ubona ko ariho bajya abagore bahaca bafise bijya bintu by'ivyama urabona ajya amahera wama umpango nze gufungura namaca afata nkaca ndayarangura ivyama nkaca ndandaza nkemera nkiri gubusa niyo mpamvu ubona inyungu igume bandende shaka mari gusa reka sinumva ko no kubwira ngo nukubikora neza mugabo ako ntacu ndagushimiye uko biri kose sibyo ndagushimiye ariko rero uyu wewe nukwishinga amatelefone ariko nta nakimwe uriko uramuhindura ndabibona yahindutse ege wowe wajya atazi n'ukuntu bafata ubudahara ibintu vyari vyarakoze none yabingishije sibyo navyigishije oya yaragufashije ibintu byinshi ubu uyu urabona usigaye uzi n'akazi kenshi ibiki no kudandaza urabona ko asigaye azi kudandaza akamaro hama cyane ukuri je ndafite impamvu yo kugushimira cyane uri umwana mwiza uritanga ikindi kintu numva mfise basi ndumva umenga ikintu cyombera ciza kuko
mbe mukazana kweli. Wiki mama. Nubona ko nako karaga. Gasanire mama reka kuntwenza naze. Naze. Nako manu bivuga utwenga pore pore. Twenga menyo yose ndayabona umenga mu binezererewe. Gusa nyene ndazi ukara binezererewe shaka maneza. Nukuri hamwe byiyumviriye ko nukuri. Ibyo nibyo shimwe no mva ndawuronka from. mama ivyo reka tubihereze Imana yo nyene vyovyikorera. Ivyo navyo wowe nawe ubifisemo uruhara. Imana ntiyomanuka mu ijuru nk'umugabo w'ibyanwa ngo araje ngo arakumpaye we kamariza kugenda ngo we ngo mukazana uye ubanza gukunda umuhungu wanje wanje. Reka tubanze tuvyitonde. Oya simu. Kandi n'umwana mwiza kwanza. Mugabo gusanguza amakosa kandi ko ndarehereza umwana wanje ariko mugabo ndumva umenga nico kintu combera ciza kuko uri umunyamugisha kuva washika muri runo rugo n'ukuri ibintu byarahindutse ahubwo Imana yarakoze yagusize mu nzira ziwa. Tamani sabki kwanza numva no mu mutwe umengo simeze neza mugabo ndabizi neza wewe niwe muntu ushobora gutuma n'izuba ryakana kuko riraka ibisigaye tuzobivugana mbanze gende kuruhurira ubwonko. Mama bizogenda neza reka tuvyizere. Ko ugahita uratangura kumumagara mama. Inshuti umumagara mabo. Umukecuru n'ubusa waraye. Mama we. Osh. Sister. Sawa. Murakomeye. None iyo mvuye ucuni ngo guhamenye ahubwo va kini Nichehe. Ani chari Data nda. nakubisa. None kufuha nibi. Nana kini. Isawa. Sawa shehe. Sheri none shandarushe kweri cyane. Shana kuri ndabibona ubwo rero kugira tuyage neza kamaze no kubisa bishana mukoko wawe. Naze tweko twavuye mu koko kw'ibamba. C'est vrai. Hajya ndakubaha shana. Shekazi hajya erega burya igihe ibyo byose mama yari karavuga je burya ne birenga aho hanze. Uriko uratwumviriza. Azumviza shamga mama arazi gutera imitoma nemenye. Kumbe n'abahungu musigaye musakuza. Abacunge. Tere yantu shabure. Shabure twari kwiftina ati uratse ko twibaniye neza. Sinayinazi you. Ubwo rero uzabigire mama. Kacho kintu nico kweli. Nico. Uzabimubwire kandi arabonye arabinezerewe cyane. Umva gute timu. Je nazumbiye nazumbiye ko binezerewe. Ahubwo nyene. Kanonda. Mundwiza wipange. Gusa nyene yashi. Waberewe no munsi. Ubwo rero Rwanda yakorere DJ kuba munsi kandi nabo matuzomuguri. Kugira twambaye n'ibintu bazara urubanza. Ureba wawe munyagisagara mashe. Narashitse. Usikavuga na korere DJ. Reka reka. Igifaransa wakije. Aha namanda mumva ko murigira ngaha. Hariho uburyo tugenda nanje turaje mu moto. Aho cyo ubwenge mashe. Ahubwo rero hari hano ushaka gutwara no munsi. Bacha kwabona sawa? Mugatoza gusaba uruhusha. Oya naho tusaburusha mera ameze neza cyane n'umuvyeyi ameze neza. Havura ibona nabi twagenda tutavuze. Oya tuzakugaruka butarira ahubwo kubura bwije nyine bashaka biyumvira nyene nawe tuzuye. Agashavura za mayenge ubisigura. Nta nakimije ndagusigura sawa? Sawa. Ati twibaniye neza. Chérie, love you. Service rero. Tugiye sawa? Sawa.
sheri waberewe uno munsi ashobora urabasomba bro akoze ndetse usiyo byose ubikora gusa nawe waberewe cyane gose gusha lazima sheri hanyuma sheri turiko turiguta kandi kubanza ndaba ducegwa sheri nyine ndabona amasaha agiye ye harakanu nishaka ongera ubu nyene kugira ngo ndebe ko tugenda babize kambwire naho turi mu nzira nyene ndaza cyo gukorera sheri ushaka kundigadiga bafise aho kudigadiga jaho kudigadiga no kudigadiga ndagusaba oya sawa sheri zina makuru numvise karesi akana kacu sheri wewe kweli wewe munyakajagara uko tugende sheri duceye amasanga reka twanacerewe Shera